Itugah-tugah banta, sadari on ibadahta memakai model khusus halani Minggu Pesta Seksi Inang, sekaligus memperingati Hari Perempuan Internasional, goran ni mingguta Okuli. Galanganta adong do opat kantong, galangan na paopathon ai ma galangan amplop untuk mengisi kas Seksi Inang. Untuk menjaga hahomion ibadahta, dear ase haganup alat komunikasi dinonaktifkan. Paima ipungkah hita acaranta, ase marsaat teduh ma hita lobei. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 303, ayat 1 das hubani ayat 3. Na pansing, na pansing, Tuhan parkuasa, ari on hanami mamuji Naibata. Na pansing, na pansing, janah marjumbalang, Sitolu Sada, na sangap tumang. Na pansing, na pansing, otakmu i surga, halak na mapansing marrogop hu Bamu. Haganup malekat sai mamuji Tuhan, Raja na sangap sadokah ni in. Na pansing, na pansing, na seng boi tandaon ni ganup pardosa, na butak na golap. Gok hapansingonmu, Ham do parkuasa, gok halolangon, Ham o Naibata. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Malas do uhurhu, sanggah ihatahon halak bangku, laho ma hita hu rumah ni Jahowa. Jongjong do nuain naheinami bani horbanganmu, ale Jerusalem. Ale Jerusalem, na pinajongjong songon kota, na niatur gabe mardomu. Tangkog do hujai sagala morga ni Jahowa, aturan do ai bani Israel laho mamuji goran ni Jahowa. Tongon, ijai do ipajongjong hotak paruhuman, hotak bani ginompar ni si Daud. Pindo nasiam ma damei bani Jerusalem, mardamei ma sagala mangkaholongi ho. Sai damei ma masa ibagas tembokmu, na sonang ibagas rumah bolonmu. Halani saninangku pakon huan-huanku, sai pindohononku do damei ibagas ho. Halani rumah ni Jahowa Naibatanta, sai pindahanku do na madear bam. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, simada holong ampa kuasa, pujionnami do goranMu na pansing in, bani idop ampa holong ni ateiMu, manramotkon pargoluhannami. Nuan, sada do hanami kuriaMu, bani Minggu Seksi Inang sa-GKPS, na ipestahon hanami panorang on. Marolob-olob do tonduynami mandompakkon hamuliaonMu. Ai hasaksion bolon do manipat ibagas goluhnami, ganup dear layakMu na so tarbilangin in. Ham ale Tuhan, sai lambin sagat ma holong ampa dameiMu in ibagas dirinami marsada-sada, ase gok hadoharan ganup tanoh on. Ibagas janah marhitei Jesus Kristus, ipadas hanami tonggo pamujionnami. Amen. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 402 ayat 1 pakon ayat 2. Puji ma Naibatanta, bai ianan na pansing in, bai paratas hamuliaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goranNi, halani pambahenanNi ampakon hagogohonNi. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Pahatap ma tarompet ge, arbab pe, irandu pakon gondang usap i pe, irik homa sarune ge, sordam pe, sonai ampakon ogung marolol pe. Puji ma, rumbuk ma baen parhata ni parugas in. Sombah ma marhiteihon ni doding na lurlur ijin. Puji ma Naibatanta, sipargogoh na tarsulur in, parsimada harajaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goranNi, ale ganup na marhosa in, domma sarunege sorda pe, sonai ampakon ogung marolol be. Puji ma, rumbuk ma baen parhata ni parugas i. Sombah ma marhiteihon ni gogo na lurlur ijin. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 36 das hubani 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na nidugur anjaha na pinajunjun, bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amen. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 260 ayat 1 pakon ayat 2. Sai kauakon partandaan na ibabo i, idahonmu hamonangan ni Tuhanta i. Naibata Tuhan somanta in ma dilobei. Gontong hagoluhan in do jaloonta be. Tonggor ma ganup suruhan ni sibolis roh. Ai buei do italuhon, sai puho ma ho. Naibata Tuhan somanta in ma dilobei. Gontong hagoluhan in do jaloonta be. Riap ma hita jongjong. Kuria ni Tuhanta, paunduk hita ma uhurta mandompakkon Tuhanta, laho manopoti ganup dosa ampa hahuranganta. Sabonar ganup do hita mardosa, anjaha lang adong sipujion i lobei ni Naibata. Holong ma Ham hanami on, marpanganjuhan bannami pardosa on. Ham ale Tuhan, roh do hanami ibagas unduk ampa toruh ni uhur. Mangaku do hanami bani buei ni dosanami, marhitei uhur, parsahap, ronsi sonai age pangabak. Ulang ma padaoh Ham panonggorMu humbannami, tatap Ham ma hanami na doyuk on. Hotop pitah tartuju bani dirinami sandiri ope hanami, Tuhan. Hurang sari ope hanami bani hasoman na patut siuruponnami. Dong ope humbani kuriaMu mandalankon horja na so sintong, asal ma jumpahan hamalumon, mandalankon sisip ase jumpahan hadoharon na i tanoh on. Haganupan ai pataridahkon hajongjongan nami na haholongan diri sandiri. Holong ma Ham bannami on, marpanganju Ham bannami pardosa on. Itodo Ham do hanami ase gabe haposan, tapi hotop do lase hanami bani horja ampa tanggung jawab nami. Lang ope humbani bulus ni uhur hanami mandalankon horja haholongan in. Urah ope luar humbannami papangan nami hata na boi mambahen borit uhur in soman. Hampung ni uhur nami lamsapi hajongjongan ni hasoman. In pe hotop ope masa i tongah-tongah nami, lang hadoharon na luar humbani, tapi gabe partolsuan do use gariada. Holong ma Ham bannami on, marpanganju Ham bannami pardosa on. Ham Tuhan, anggo lang holong ampa idopMu pabayuhon hanami, lang anjai boi hanami lopas humbani ruhut-ruhut ni dunia on. Jora ma hanami Tuhan, janah lang be ituruti hanami hisap-hisap na patoruhkon dosa ampa habutakon in. Tuhan, ulang padaoh Ham bohiMu humbannami, togu Ham ma hanami na mangarap bani paridopanMu. Holong ma Ham bannami on, marpanganju Ham bannami pardosa on. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anjaha mangkophop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea bani na dob matei, anjaha mulak manggoluh mangkophop sidea. 2 Korin 5 ayat 15. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 337 ayat 1 pakon ayat 2. na tarsurat bani 1 Korint 1 ayat 18 das hubani 25. Ai haotoon do hata pasal silang in bani halak na laho magou, tapi hagogohon ni Naibata do in banta na jumpahan haluahon. Ai tarsurat do, huparseda do hapintaron ni na pintar, anjaha huambukkon do uhur ni siparuhur. Ija do halak na pentar? Ija do sibotoh surat? Ija do siparsual-sual ni dunia on? Ai lang gabe haotoon do hapentaran ni dunia on ibahen Naibata? Ai halani ibagas hapentaran ni Naibata, seng itanda dunia on Naibata marhitei hapentaron, gabe iharosuhkon Naibata ma paluahkon na porsaya in marhitei ambilan haotoon. Ai na mangindo tanda do halak Jahudi, anjaha mangindahi hapentaran halak Gorik. Tapi anggo hanami, Kristus na tarsilang in do iambilankon hanami. Parsangsian do in bani Jahudi, anjaha haotoon bani halak sipabegu-begu. Tapi bani na dob tardilo ai, halak Jahudi age halak Gorik, Kristus ai ma hagogohon ni Naibata ampa hapentaran ni Naibata. Ai haotoon ni Naibata, pentaran do ai ase jolma in, anjaha hagalekon ni Naibata, gogohan do ai ase jolma in. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Amin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 207 ayat 1 pakon ayat 2. Bere Ham hatorangan, hapentaran, mangarusi hata-Mu, ampa mata na mangidah, pakon uhur na mambotoh dalan-Mu. Ase tongtong mandompakkon bohi-Mu hanami mardalan, ase igomgomi Tonduy-Mu hanami. Sai ajari Ham hanami, na tongtong ibagas haotoon in. Sai porsaya ma hanami, Ham tumang do hagoluhan nami in. Roh do hanami, roh do uhur-Mi, uhur-Mu bai uhur nami, sai sadalan pakon hata-Mu hanami. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimban in, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuk ma hita hubani acara khusus. Na parlobei ai ma mambasa atap pe manaksihon video tona ni pimpinan Sinode GKPS. Horas. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ma hubani haganup warga GKPS. Ibagas malas ni uhur bani haganupan pasu-pasu ampa malas ni uhur na humbani Tuhan, ipadas hanami ma selamat Minggu Pesta Seksi Inang GKPS 2024, pakon Hari Perempuan Internasional hubani haganup inang pakon haganup warga GKPS. Marhitei na dob salosei pesta demokrasi pemilu bani tanggal 14 Februari 2024 na salpu, totap ma hita manonggohon pakon mengawasi haganup proses tindak lanjut ni pemilu ase mardalan ibagas na torsa. Ibagas na manoruskon haganup program pelayanan tahun 2024 on, ipadas hanami tonah bani na mamestahon Minggu Pesta Seksi Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional sadari on. Minggu Seksi Inang GKPS pagolpahon hubanta pasal tujuan ni Seksi Inang, ai ma meningkatkan spiritualitas dan pemberdayaan warganya agar berperan serta dalam keluarga, gereja, masyarakat, dan negara. Ase totap ma goluh partonduyon ai iramutkon haganup inang, laho mambohali diri gabe parhiteian ni Tuhan i tongah-tongah ni keluarga, kuria ampa masyarakat. Salah sada pilar bani onjolan ni persekutuan pakon pelayanan na berdampak i GKPS, ai ma penyiapan kader laki-laki dan perempuan untuk menciptakan dampak di berbagai bidang. Halani ai, torus ma iberdayahon pakon ikembangkon haganup potensi pakon sibere-bere partonduyon na ipasirsir Naibata hubani haganup inang. Ase hidorat ni in lambin taridah janah parohkon hadoharon pakon hadameon bani haganup halak. Bani perkembangan ni jaman on, buei do tantangan pakon ancaman na boi pamagouhon jati diri ampa identitas ni inang, marhitei media sosial, kemajuan teknologi, popularitas, pakon egoisme. Ase totap ma haganupan inang ibagas na maruhur pakon marhaporsayaon, ibagas na mamakeihon media sosial, teknologi, pakon haganup sinadongan, ase ulang gabe batu partolsuon, tapi gabe siboan pasu-pasu anjaha na sari. Tahun on ai ma periode terakhir bani masa pelayanan kepengurusan tahun 2020-2025. Halani ai, jenges ma dalankon hita haganup program pelayanan na dob itotapkon. Bahen hita ma homa persiapan pakon pengkaderan, ase peranan pakon kehadiran ni haganup inang bani haganup pelayanan i GKPS on lambin marhataridahan pakon berdampak. Pasirsir hita ma haganup inang gabe pelayan pakon pengurus na gabe hatengeran ni uhur ni Naibata pakon haganup kuria. Selamat mamestahon Minggu Pesta Seksi Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional ma hubanta haganupan. Sai totap ma hita ipake Naibata pasautkon hatoharon pakon hadameion. Horas! Tangar hita ma persembahan puisi dari salah sada inang. Syalom Bapa Inang. Au padaskon tona ni pimpinan majelis bani ibadah pagi melalui Bapa Sintua Simon Saragi, ai ma na nihormat wapengta, bahwa puisi ini mempunyai pesan yang luar biasa. Baen hita ma momen on, Bapa Inang, mantuli mati naha parlahonta bani inangta na melahirkon hita, janah naha hatarimakasihkonta bani Tuhan halani jasa-jasa ni tarlobih inang. Jadi, terima kasih. Siapkan tisu dan handuk. Inang. Karya Yesi Gelsani Sijabat. Ganup ari manogot, keskas marugas do ham. Itadingkon ham jenges ni nipimu bani tibal ni podomanmu. Patorsahon ampa pasirsirhon ganup haporluan i tongah ni jabumu. Pasalosei ganup kewajiban bani abaramu. Rasei sipikirhonon, sipata parroh sursar bani buei ni ulih bani niombah. Age pe sonai, bungkus do ibaen ham ganup hagobiron in marlapit sengeh na uhir bani bohimu. Gabe hampung ganup na borat. Igoki ham pangarusionku, imamah ham hauhuronku, ipargogoh ham naheihu mandompakkon dalan hu lobei. Inang, lang itandai ham loja, lang iarahkon ham ringis. Age pe parlahouhu lemang hubani sibar-sibar. Gati do homa lang jumpah sura-sura romban bani pinarsinta. Ganupan in na maningon boluson do, marpangarapan bani haparngiton ronsi das bani sinura. Torus do iajari ham, iparmudu-mudu ham homa. Ojur-ojurmu pahinsah naheihu, laho manatap hasoman na ibagas hasombuhon. Ganup borngin martonggo do ham, Inang. Iayop ham ganup sindohormu. Ondos pangarapanmu siihut-ihutkonon. Haporsayaonmu lanjar siusihon. Ia au anakmon, inang, sipata tonjan do au. Anggo mardingat ganup pambahenanku, gindo lang soya namin ganup halojaonmu. Mangkopkop hanami, lambin matua bohimu. Tuhan, elek janah tonggokku Bamu. Bahen Ham ma au gabe parhitean pasonangkon inang. Bere Ham ma bakku uhur na pentar managami, gabe hadoharon ni paruhuran. Sihol hudahop gomos, lanjar marhusip nange. Tarima kasih, inang, bani haganup halajaonmu. Horas janah jorgit ma ham bani ari-arimu. Ganjang ma umurmu, janah jorgit. Ipasu-pasu Tuhan ma ham tongtong. Selamat Minggu Seksi Inang GKPS ma hubanta haganup. Horas, horas, horas. Sonari persembahan pujian humbani pengurus Seksi Inang, ibere hanami panorang. Sonari das ma hubani persembahan pujian setiap sektor sesuai nomor urut undi na dob ibuat hita nantuari saat ita perlombaan. Persembahan pujian nomor urut undi 1, sektor Ararat, ibere hanami panorang. persembahan pujian nomor undi 2, sektor 5 Pilipi. nomor undi 3, sektor 7 Horeb, ibere hanami panorang. Nomor undi 4, sektor 8 Kana, ibere hanami panorang. Nomor undi 5, sektor 6 Getsemane. Ibere hanami panorang. Nomor undi 6, sektor 9 Nasaret, ibere hanami panorang. nomor undi 7, sektor 2 Betlehem. Ibere hanami panorang. Sonangmu marigapanki, Nomor undi 8, sektor 4 Emaus. Ibere hanami panorang. na parpudi sahali, undi nomor 9, sektor 3 Dotan, ibere hanami panorang. Sonari tangar hita ma persembahan kor seksi inang. Ibere hanami panorang. Ilanjuthon persembahan koor na berjudul Idilo Tuhan, na iboankon Inang Maria boru Saragih. Tangar hita ma tintin ni kuria. Shalom ma banta ganupan. Tingting banta bani sadari on, bani 3 Maret 2024, na masa pakon sihol sipamasaon. Na parlobei, berita duka cita, telah meninggal dunia Inang Rusmianta Manik, mertua dari Bapak Sudin Sumbayak, Inang Boru Purba, Sektor 9 Nazaret, pada hari Minggu 25 Februari 2024 i Nagori Purba Haranggaol. Na paduahon, berita sakit, sada, Inang Tiopan Saragih, Jemaat Sektor 3 Dotan, dirawat di Rumah Sakit Citra Harapan Bekasi. Dua, Yosia Damanik, putra dari keluarga Bapak Sintua Mulyadon Damanik, Sektor 6 Getsemani, pemulihan di rumah. Tiga, Inang Santani Boru Damanik, Tua Geral Purba, mertua dari Bapak Sintua Simon Saragih, Inang Calon Samas Hernita Purba, dirawat di Rumah Sakit Advent Medan. Patoluhon, bani hari Selasa 5 Maret 2024, diadakan pertama penelaahan Alkitab PA Seksi Inang GKPS Bekasi, dimulai pukul 16 WIB bertempat di ruang gereja. Dua, sermon majelis dan calon majelis GKPS Bekasi dimulai pukul 19 WIB sampai dengan pukul 21 WIB bertempat di ruang gereja GKPS Bekasi. Keempat, jadwal kebaktian rumah tangga atau partonggoan pada hari Jumat 8 Maret 2024, Sektor 1 Ararat sampai dengan Sektor 9 Nazaret, dengan daftar pelayan kebaktian sebagai berikut. Sektor 1, Sektor Ararat, model kebaktian model D, ambilan Pendeta Jules Purba, agenda calon sintua Jan Sudi Sumbayak, doding calon samas Sumihar M Sianipar. Di rumah keluarga Edison Tarigan, Inang Boru Munte. Sektor 2, model E, pangapohon, ambilan Pendeta Wilmar Girsang, agenda Sintua Ishak Purba, doding Sintua Minar Sipayung. Pangapohon untuk keluarga Andri Poliaman Sinaga, Inang Boru Purba, dengan keluarga Thomson Simanjuntak, Inang Sintua Lindawati Purba. Sektor 3 Dotan, model kebaktian model B, ambilan Sintua Erbin R Tondang, agenda calon sintua Erikson Haloho, doding calon sintua Tiurmida Saragih. Di rumah keluarga Sintua Edward Girsang, Inang Boru Saragih. Sektor 4 Emaus, model kebaktian model B, ambilan Sintua Herdiman Purba, agenda Sintua Jul Syahman Purba, doding Sintua Dox Jeffrey Damanik, di rumah keluarga Johnson Sumbayak, Inang Boru Purba. Sektor 5 Filipi, pangapohon, model E, ambilan Pendeta Jules Purba, agenda calon sintua Ivan Damanik, doding calon sintua Mas Dalinda Girsang. Di rumah keluarga John Warisman Purba, Inang Boru Sumbayak. Sektor 6, model kebaktian model A, ambilan Sintua Winter Girsang, agenda calon samas Mary Rosanti Damanik, doding Sintua Kordina Sinaga, di rumah keluarga Sintua Mulyadon Damanik, Inang Boru Purba. Sektor 7 Horeb, model ibadah model B, ambilan Sintua Hotmaijon Purba, agenda Sintua Arlan S. Rumahorbo, doding Samas Gendo Sidauruk, di rumah keluarga Sintua Sardol Haloho Inang Boru Situmorang. Sektor 8, ambilan PW Bunga Rondang Saragi, agenda calon Sintua Jalismar Purba, doding calon Sintua John Edward Saragi, di rumah keluarga Putra Damanik Boru Sianturi. Sektor 9, sektor Nazaret, model ibadah model E, pangapohon Pendeta Wilmar Girsang, agenda Sintua Ishak Purba, doding Sintua Minar Sipayung, digabung di gereja. Untuk keluarga na tinading ni Sintua M. Jakob Purba, Inang Boru Sinaga. Yang kelima, pada hari Sabtu 9 Maret 2024, dilaksanakan ibadah pagi tim doa GKPS Bekasi, dimulai pukul 6 WIB, bertempat di Gereja GKPS Bekasi. Yang keenam, pada hari Sabtu 9 Maret sampai dengan 10 Maret 2024, Jemaat Sektor 5 Filipi mengadakan kebaktian Padang bertempat di Puncak Bogor. Yang ketujuh, pada hari Minggu 10 Maret 2024 adalah Hari Doa Sedunia, HDS, yang melayani kebaktian umum adalah anggota tim doa GKPS Bekasi dengan tata ibadah model khusus, dan dalam ibadah siang dilaksanakan sakramen baptisan kudus kepada dua orang anggota jemaat persiapan, Jocelyn Khairani Feodora Purba, putri dari keluarga Johannes Purba Inang Boru Harianja, Sektor 8 Kana, dan Biondra Yemima Rumahorbo, putri dari keluarga Bapak Brian Ospaldo Rumahorbo Inang Boru Damanik, Sektor 7 Horeb. Pada kebaktian pelayanan pada hari Minggu, pada ibadah Minggu, ambilan Pendeta Jules Purba, ibadah pagi, agenda Sintua Asnah Marpaung, doding Sintua Kamaria Purba, galangan seksi inang, penerima tamu seksi inang, singer Inang Yeti Sinaga, Inang Lisbeth Purba, pemusik Jupendi Saragih. Pada kebaktian siang pukul 10 WIB, ambilan Pendeta Jules Purba, agenda Sintua Rosmina Saragih, doding calon Samas Ritenti Purba. Galangan seksi inang, narator Sintua Rustam Effendi Purba. Singer Samas Lisdawati Sipayung, calon Samas Ridawati Saragih, dan Bella Sinaga. Pemusik Jupendi Saragih. Yang terakhir, pada Sabtu 16 Maret sampai dengan 17 Maret 2024, diadakan pembinaan calon majelis dan calon sintua, calon samas GKPS Bekasi, bertempat di Arti Resort Puncak Bogor. Ai ma tingting banta, bani tingting pardihuton, boi basahon hanami. Tingting pardihuton banta bani sadari on, pemasukan untuk minggu na lewat, ai ma bahan ni Rp42.897.000. Alokasi untuk kas jemaat, bahat ni Rp4.783.000, ditambah dengan saldo minggu yang lalu, Rp22.530.558. Total pemasukan untuk minggu ini Rp27.313.558. Pengeluaran kita untuk minggu ini besarnya 15.021.968 rupiah. Saldo kas jemaat untuk minggu ini sebesar 12.291.590 rupiah. Tingting domma iser hanami bani grup majelis pakon warta jemaat ase iteruskon pengurus sektor bani sektor ni bei. Ai ma tingting banta bani sadari on, tonggo tingtingta ibobahon na mamboan tonggo pangapition. Terima kasih, tarpuji ma Tuhan. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Tuhan. Halani idop pakon holong ni atemu na mangiring-iring manogu-nogu hanami, kuria jemaat GKPS Bekasi, boi hanami beribadah bani siang ni ari on ibagas malas ni uhur. Martambah-tambah malas ni uhur nami Bapa, halani ibadah nami sadari on ai ma ibadah khusus ulang tahun seksi inang na pa-66 tahunhon sekaligus Hari Perempuan Internasional. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani ibere do panorang hubannami seksi inang laho melayani, mangidangi ibani partonggoan, sonai homa bani ibadah Minggu pagi, pakon ibadah siang ni ari on, domma mardalan dear ibadah nami partonggoan hari Jumat na salpu, sonai homa ibadah Minggu pagi, ronsi das bani siang ni ari on Tuhan, iahapkon hanami do pangiring-iring panogu-nogu bani kuriamu, bani ibadah nami, malas tumang uhur nami Bapa, pasu-pasu Ham ma haganupan inang na dob melayani, na dob ambil bagian, bani ibadah partonggoan, bani ibadah Minggu pagi, sonai homa bani ibadah Minggu siang on, ronsi haganupan na ambil bagian bani perlombaan, bani ari Sabtu na tuari, pakon bani sadari on, melalui pujian, persembahan pujian dari sektor sada das hubani sektor sia, sonai homa ni kor humbani seksi inang, haganupan hanami Tuhan, na hadir, pakon na ambil bagian, na melayani, pasu-pasu Ham ma Tuhan, ase marbuah ma pelayanan nami Tuhan, mangkorhon hasangapon bani goranmu, manambah iman percaya nami Tuhan, manambah haporsayaon nami hu Bamu Tuhan, ase roh orotni ma hanami haganup inang, marbuah ma pelayanan nami Tuhan. Ronsi hu lobeian ni ari on pe Tuhan, pasu-pasu Ham ma hanami haganup inang, na adong i GKPS Bekasi on. Iboto Ham do Tuhan, aha pergumulan nami, tanggung jawab nami sebagai inang, i tongah-tongah ni keluarga, buei tumang tanggung jawab nami, lang na urah horja nami tanggung jawab nami, borat do in Tuhan. Tapi anggo ipargogohi Ham hanami, iurupi Ham hanami, pos do uhur nami Tuhan, aha pe hangaluton na ihadapi hanami inang, boi do hanami gabe inang na sabar, inang na terus marondolan hu Bamu Tuhan, inang na mambahen malas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni jemaat, bahkan i tongah-tongah ni masyarakat. Tarima kasih ma homa Bamu Bapa, tongkin nari sihol ma tangaron nami ambilan na madear, na ipadas ni juak-juakmu, inang Sintua Minar boru Haloho, boru Sipayung, pargogohi Ham ia Tuhan, bere Ham hikmat kebijaksanaan na humbamu Tuhan, ase ambilan na ipadas i tongah-tongah nami, boi iarusi hanami Tuhan, hanami pe haganupan jemaatmu, mian ma Tonduy Napansing ibagas hadirion nami, ase ambilan na itangar hanami, boi idalankon hanami, gabe bohal nami Tuhan, mandalani goluh nami siganup ari. Tarima kasih ma Bamu Bapa, malas tumang uhur nami, marhitei ibadah nami sadari on, marpasu-pasu ma Ham hubani haganupan jemaat na hadir bani panorang on Tuhan. Pasu-pasu Ham ma haganup hanami na hadir, boi marasahon malas ni uhur, patambahkon haporsayaon nami hu Bamu. Bapa na marholong ni atei, mangindo pangurupion hanami hu Bamu Tuhan, itonggohon hanami juak-juakmu na adong i GKPS Bapa. Tonggohon hanami Bapak Ephorus nami, pakon Bapak Sekjen GKPS, sonai homa haganupan pegawai kantor pusat, haganupan pareses, haganupan pandita pakon panginjil na adong i GKPS, aha pe jabatan pelayanan ni sidea. Roh ma Ham Tuhan mangurupi sidea, mambere gogoh, mambere hikmat kebijaksanaan, mambere hasabaron, ase marhite tanggung jawab pelayanan ni sidea, haganup GKPS na dong i Indonesia on boi semakin maju, semakin bertumbuh iman ni haganup jemaat, haganup program i GKPS boi mardalan ibagas na dear. Itonggohon hanami homa ganup niombah, pahompu, keluarga ni juak-juak-Mu on Tuhan, Ham ma tongtong na manramoti sidea, ase marhite dukungan na ibaen sidea, tonggo na ibaen sidea, pelayanan ni juak-juak-Mu na adong i GKPS mardalan ibagas na dear, berdampak, marbuah, gabe GKPS Tuhan gabe siboan damai, siboan pasu-pasu i tongah-tongah ni negara nami, i tongah-tongah ni masyarakat nami. Bapa, itonggohon hanami do homa Bapa juak-juak-Mu na adong i GKPS Bekasi on. Haganup full timer nami, pendeta, penginjil, PMJ, pengurus seksi, pengurus sektor, haganup tim badan, sonai homa guru-guru sekolah minggu, itonggohon hanami Tuhan, bere Ham ma hasadaon ni uhur hubani haganup juak-juak-Mu on. Ham ma na mamparmaloi sidea bani pelayanan ni sidea. Mambaen sidea terus semangat melayani, bertanggung jawab, sabar Tuhan, mangindo pangurupion terus hu Bamu Bapa. Ase haganupan program na adong i jemaat, na adong i sektor, na adong i seksi, sonai homa program sekolah minggu, pakon haganupan tim badan boi mardalan marhasadaon Bapa. Bekam kerjasama na dear hubani haganupan juak-juak-Mu on, marsiurupan, marsidukungan, marsitolong-tolongan, ase aha pe na iprogramhon hanami i kuria-Mu on, bahen hasangapon-Mu ma in mardalan ibagas na dear, lambin martambah malas ni uhur ni jemaat, martambah haporsayaon ni jemaat i GKPS Bekasi on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, itonggohon hanami homa kegiatan ni kuria-Mu ibagas na saminggu on. PA seksi inang na iadongkon hari Selasa, pasu-pasu Ham haganupan inang Tuhan, hartuki Ham uhur ni haganup inang, ase lambin ringgas hanami Bapa mar-PA, boi mardalan PA ibagas na dear, halani marhite PA Tuhan, martambah do haporsayaon nami, martambah hasabaron nami, martambah pambotoh nami, martambah malas ni uhur nami. Sonai homa age sermon na iadongkon bani hari Selasa na roh on, Ham ma homa na mamasu-masu pendeta nami na mambobahon sermon, sonai homa juak-juak-Mu, majelis pakon calon majelis, Ham ma homa na mangiring-iring hanami, na mangkartuki uhur nami Tuhan, ase rajin hanami Tuhan, ase roh hanami hu parsermonan, ase tambah bohal nami Tuhan, mangarusi hata-Mu, janah in ma bohal nami laho melayani bani tanggung jawab nami be. Itonggohon hanami homa Bapa, bani tanggal 16 sampai tanggal 17 bulan Maret, iadongkon pembinaan calon majelis i Puncak. Mangindo pangurupion hanami hu Bamu Bapa, pasu-pasu Ham ma haganup panitia, pasu-pasu Ham ma haganup calon syamas pakon calon sintua, ase roh hanami bani pembinaan on Tuhan, halani lewat pembinaan on, roh tambahni do pambotoh nami, roh tambahni do haporsayaon nami, ase dong bohal nami na gabe pelayan i kuria-Mu bani ari-ari na laho roh on. Tonggohon hanami homa Bapa partonggoan setiap hari Jumat na iadongkon i kuria-Mu. Pasu-pasu Ham haganup keluarga na manjabui. Tambahkon Ham pasu-pasu bani sidea. Sonai homa pelayan-Mu i partonggoan, pengurus sektor, Ham ma na mamparmaloi sidea, Ham ma na mambere kesabaran, kebijaksanaan hubani pengurus sektor, ase marhite program ni sektor tarlobih partonggoan, boi mardalan setiap minggu, janah marhite partonggoan, tambah ma pasu-pasu bani jemaat na manjabui, tambah pasu-pasu bani haganup jemaat na mandihuti partonggoan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, itonggohon hanami do haganup jemaat-Mu Tuhan. Mulai humbani sektor 1 das hubani sektor 9, ibotoh Ham do aha pergumulan nami Tuhan. Iboto Ham do aha kesulitan na ihadapi hanami. Iboto Ham do homa malas ni uhur na ihadapi hanami. Songon doding nami nongkan Tuhan, bani pusok ni uhur, pergumulan, malas ni uhur, Ham ma tong pangarapan nami na mangurupi hanami. Pasu-pasu Ham haganupan horja ni kuriaMu, usaha pakon rumah tangga niombah haganupan. Ham na mamasu-masu Tuhan, ase kuriaMu on haganupan kuria na tongtong marmalas ni uhur, kuria na tongtong gabe saksi Kristus ija pe hanami tading. Itonggohon hanami homa orang tua nami lansia. Bani hatuaon ni sidea Bapa, urupi Ham sidea, bere Ham malas ni uhur, tambah-tambahkon Ham kesehatan, sukacita dalam masa tua mereka, mereka boleh menjadi teladan, sipambobai hubani dalan na madear, i tongah-tongah ni rumah tangga, i tongah-tongah ni kuria, sonai homa i tongah-tongah ni masyarakat. Secara khusus Bapa, Inang Naomi pakon Bapa na mabalu, urupi Ham sidea Tuhan, bani hangaluton na ihadapi sidea, tampehon Ham tanganMu na gok pasu-pasu Bapa, urupi Ham ma sidea Tuhan, bere Ham pasu-pasu bani pakorjaan ni sidea Tuhan, ase haganupan kebutuhan ni rumah tangga boi terpenuhi, pendidikan ni niombah pe mardalan ibagas na dear. Pos do uhur nami Tuhan, anggo Ham mangurupi sidea, lang gobir sidea mandalani goluh ni Tuhan. Marmalas ni uhur do sidea Tuhan, bahkan di dalam kesulitan pun mereka terus bersyukur kepada Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Martonggo do hanami hubani niombah nami haganup i kuria on. Anak yatim piatu Tuhan, berkati mereka, terlebih orang tua asuh mereka, biarlah Engkau tambah-tambahkan rezeki, sehingga kebutuhan hidup, pendidikan anak yatim piatu dapat terpenuhi dengan baik. Mereka juga Tuhan berkati supaya memiliki masa depan yang baik nantinya. Anak-anak nami balita, Tuhan berkati tumbuh kembangnya menjadi anak-anak yang sehat, anak-anak yang takut akan Tuhan. Anak-anak nami na marsikolah, mulai humbani TK sampai ke perguruan tinggi, Tuhan yang memberkati mereka, menambah-nambahkan kepintaran, menambah-nambahkan roh takut akan Tuhan, supaya mereka terus bisa berprestasi di tempat mereka mengecap pendidikan mereka, bahkan mereka menyelesaikan studinya dengan tepat waktu, menjadi anak-anak yang berprestasi, yang takut akan Tuhan. Niombah nami pe Tuhan, na mencari pekerjaan, urupi Ham sidea Bapa. Unang paturut Ham sidea mandolei, berikan mereka semangat terus Tuhan, berpengharapan kepada Tuhan. Kami percaya Engkau akan memberkati pemuda-pemudi kami, akan memberikan pekerjaan yang terbaik buat mereka. Sonai homa na menantikan pasangan hidup dan keluarga yang merindukan keturunan. Tuhan, dengarkan seruan mereka, doa-doa permohonan mereka, kerinduan mereka. Lawat mereka satu persatu, Tuhan. Teruslah Engkau mengasihi mereka dalam masa-masa penantian. Mereka terus berpengharapan kepada Tuhan. Mereka terus bersabar dan kami percaya Engkau Bapa yang maha baik. Engkau akan berikan indah pada waktunya kepada orang-orang yang kami kasihi ini. Terima kasih ya Bapa, terima kasih ya Tuhan. Kami mau berdoa buat bangsa dan negara kami. Ya Tuhan, Engkau mengetahui Bapa kondisi negara kami ini. Kami bersyukur ya Bapa untuk pemerintahan kami yang sampai saat ini boleh aman. Terlebih pemilihan presiden, wakil presiden, dan pemilihan legislatif yang boleh berjalan dengan baik beberapa waktu yang lalu. Bukan karena kehebatan kami, Tuhan, hanya karena kasih setia Tuhan kepada bangsa kami. Terima kasih ya Tuhan, terima kasih ya Bapa. Biarlah Engkau memberkati pemerintah kami, Tuhan, saat ini. Biar mereka terus bertanggung jawab. Roh takut akan Tuhan ada pada mereka. Mereka boleh bertanggung jawab, jujur, adil, bijaksana, sehingga jabatan amanah yang diberikan oleh rakyat kepada mereka, mereka lakukan dengan sebaik-baiknya untuk kemakmuran rakyat kami, untuk kesejahteraan seluruh rakyat di negara kami ini. Berkati semua bangsa kami dari seluruh lapisan manapun. Terlebih kami masa penantian hasil pemilihan umum yang dihitung secara manual oleh KPU. Apapun hasilnya nanti, Tuhan, biarlah seluruh lapisan masyarakat boleh menerima dengan baik. Siapapun yang akan terpilih nanti menjadi pemimpin kami di negara ini, Engkau berkati mereka, Tuhan. Engkau mampukan mereka memimpin negara kami ini lebih baik lagi ke depannya, sehingga negara kami ini terus menjadi negara yang damai, negara yang menjalankan keadilan hukum yang baik di negara kami ini. Terima kasih ya Bapa, terima kasih ya Tuhan. Kami mau berdoa buat saudara-saudara kami juga yang dalam keadaan sakit pada saat ini, ya Bapa. Kami mau berdoa buat Inang Tiopan boru Sidauruk, Inang Santani boru Damanik yang saat ini mereka sedang dirawat di rumah sakit. Begitu juga dengan anak Ipan Saragi, Yosia Damanik yang sedang pemulihan, dan mungkin masih ada, Tuhan, yang tidak kami sebutkan namanya pada saat ini. Tuhan mengetahui keberadaan mereka. Datanglah Engkau, Tuhan, melawat mereka. Berkati semua perawatan, obat-obatan yang dipakai. Campur tanganlah Engkau, Tuhan, sehingga lewat perawatan para medis mereka boleh disembuhkan. Semua penyakit dari tubuh mereka boleh diangkat. Saudara-saudara kami ini boleh disembuhkan, ya Bapa. Kami percaya Engkau Bapa yang maha baik. Ham do panambari na gogoh, Tuhan. Urupi Ham ma sidea, ase malum sidea humbani parnaboritan ni sidea. Sonai homa keluarga na merawat, tongtong bere Ham kesabaran, bere Ham pambotoh, bere Ham kemampuan, Tuhan, untuk merawat keluarga yang sakit ini supaya semakin cepat pulih. Terima kasih Bapa, terima kasih ya Tuhan. Kami mau berdoa buat keluarga kami yang saat ini dalam berduka, yaitu keluarga Ersudin Sumbayak boru Purba, na itadingkon ni orang tua ni sidea, Inang Rusmina boru Manik. Mungkin saat ini mereka masih di kampung, Tuhan, di mana pada beberapa hari yang lalu sudah dilaksanakan upacara adat dan pemakaman boleh berjalan dengan baik hanya karena kemurahan Tuhan. Biarlah Engkau menghiburkan keluarga yang ditinggal, biarlah Engkau juga memberkati mereka sehingga mereka boleh kembali ke Bekasi ini dengan penuh sukacita. Terima kasih Bapa, terima kasih Bapa yang baik. Kami mau berdoa buat lingkungan gereja kami. Engkau mengetahui keberadaan gereja kami, Tuhan, yang berada di kota Bekasi ini. Terima kasih untuk kota Bekasi yang terus aman sampai saat ini. Kami boleh beribadah dengan aman sampai saat ini. Bukan karena kehebatan kami, hanya karena pertolongan Tuhan. Berkati pemerintah kota Bekasi, terlebih pemerintah daerah setempat, Bapak RW kami, Tuhan, yang ada di lingkungan ini. Secara khusus kami datang sujud ke hadapan-Mu. Tumpangkan tangan-Mu yang penuh kuasa, Tuhan, untuk Bapak RW, di mana ada surat izin sebagai surat pengantar untuk kami boleh mendapatkan surat izin pembangunan gereja dari pemerintah kota. Berkati dia, Tuhan, ketuk pintu hatinya, Bapa, supaya dia mau memberikan tanda tangan sehingga kami boleh mendapatkan surat izin. Kami boleh membangun gereja kami, Tuhan, bukan kehebatan kami, bukan untuk kehebatan kami, tapi untuk hormat kemuliaan nama-Mu, Tuhan. Tidak ada kekuatan kami, Tuhan. Engkaulah penolong kami, Tuhan. Engkaulah sumber pertolongan kami, ya Bapa. Berkatilah kami, Tuhan. Doa-doa kami yang sudah kami sampaikan, jemaat semua, Tuhan. Seruan kami, sendengkan telinga-Mu, ya Bapa, supaya rencana kami membangun gereja kami ini boleh terlaksana dengan baik. Bahkan masyarakat di lingkungan gereja kami ini pun, Tuhan, kami bersyukur kalau mereka mau memberikan KTP untuk mendapatkan surat izin pembangunan gereja kami. Berkati mereka semua, Tuhan. Biarlah Engkau terus memberkati pekerjaan mereka, kehidupan mereka juga boleh lebih baik di lingkungan ini, Tuhan. Terima kasih ya Bapa, terima kasih ya Tuhan. Kami adalah hamba-Mu yang penuh dosa. Banyak hal-hal yang kami lakukan yang tidak berkenan di hadapan-Mu, Tuhan. Lewat perkataan, pikiran, perbuatan kami. Ampuni kami, Bapa, kuduskan kami, Tuhan, supaya kami layak memuji Engkau, layak menyampaikan doa-doa permohonan kami kepada-Mu. Terpujilah Engkau, ya Bapa. Kami sampaikan doa permohonan kami yang jauh dari sempurna, hanya di dalam satu nama yang berkuasa, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Paima ijalo hita hata ni Tuhan, na ipadas juak-juakna ni Tuhan, Inang Sintua Minar Sipayung. Ase puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 472, ayat 1 pakon ayat 2. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanai on. Pitah Ham tongon, Naibata na sintong, ganup. Sai ajarhon Ham dalanMu bangku on, ase mardalan au bai hasintonganMu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranMu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposankin bai goluh sidalanankin. Bokas munuan siirikkononkin, na gabe sulu bani pardalanankin. Terima kasih Tuhan Yesus buat sepanjang pagi ini hingga pada siang hari ini, Tuhan. Kami boleh ada di dalam gereja ini. Sudah banyak yang kami dengarkan, Tuhan, betapa Engkau Allah yang besar, Allah yang penuh kasih, lewat setiap puji-pujian kami. Saat ini, Tuhan, kami mau dikuatkan dengan firman-Mu. Kuasai hati pikiran kami, Tuhan. Kuasai tempat ini, biar dipenuhi dengan hadirat-Mu, Tuhan. Biar kami boleh duduk diam mendengarkan firman-Mu. Terlebih hamba-Mu, Tuhan, yang akan menyampaikan firman-Mu. Biar Engkau kuasai, Tuhan, sehingga setiap yang hamba-Mu sampaikan adalah yang berasal daripada-Mu jua. Terima kasih, Tuhan Yesus. Di dalam nama-Mu kami berdoa dan bersyukur. Amin. Hata ni Tuhan hubanta sadari on ibuat humbani Psalmen 19 ayat 8 das hubani 15. Psalmen 19 ayat 8 das hubani 15. Ase hita na dong mamboan Alkitab, Bibel, atap pe dong i handphone, boi ma ibuka, ase baca hita secara responsoria. Ibasa hanami holi ayat genap, nasiam bapa inang haganupan pakon pemuda mambaca ayat ganjil. Iulaki hanami Psalmen 19 ayat 8 das hubani 15. Gokan dear do titah ni Jahowa, boi pahinsah uhur, sintong do hasaksian ni Jahowa, iparuhuri do na bulus uhur. Biar dompak Jahowa ai do na pansing, anjaha totap ronsi sadokah ni dokahni. Aturan ni Jahowa ai do na sintong, anjaha pintor do haganupan. Juak-juakmu pe dapotan sipasingat do marhitei ai, dapotan upah banggal do halak na mangkorjahon ai. Ramotkon ham ma juak-juakmu humbani gijang ni uhur, ase ulang irajai ahu. Jadi seng be dong sihataon bangku, gabe borsih ma ahu humbani panlanggaron na banggal. Amen. Terima kasih ma hubanta haganupan. Salom ma hubanta haganupan. Ya, sabar hita da Bapa Inang. Ibotoh hanami, domma mulai agak-agak bosan mungkin hita, halani dokah acaranta tene, tapi sabar nasiam. Sali sataon da sonon kan? Ya. Sebelum hita holi mangan na sebenarni, adong do holi mangan siang, jadi sabar hita. Jadi mangan rohani lobei hita tene. Ya. Ise do iahap nasiam nongkan ai penampilan na paling sempurna humbani sektor sada das hubani sektor sia? Ya, ganupan marbalos. Na paduahon, ise do menurut nasiam na paling sempurna penampilan ni inang sadari on? Bulangni, bajuni, hioni, make up-ni, ganupan. Anggo parbapaon mungkin ibagas uhurni, inang nami rumah parbapaon. Ya. Iya. Kalau ditanya, anggo isungkun, siapa yang paling sempurna? Semua kita akan menunjuk kepada diri kita sendiri. Atau mungkin keluarga kita. Atau mungkin orang yang kita kagumi. Ya. Pasti seperti itu yang terjadi. Kita lebih cenderung melihat ke diri kita daripada ke orang lain, ya. Tapi lang salah, hai inang. Itu nggak salah, ya. Nokon ai jengis-jengis do ganupan penampilan ai. Semuanya berjuang untuk tampil dengan baik. Karena memang tahu penampilan nokon ai lang untuk hita ganupan on, tapi untuk persembahan hubani kemuliaan ni Tuhan. Amin. Nah, sadari on pe topik mingguanta, ya, adalah tentang firman Tuhan itu sempurna. Bahasa Simalungun ni, gokan dear do hata ni Naibata. Firman Tuhan itu sempurna. Jadi tidak ada yang sempurna di dunia ini dibandingkan firman Tuhan. Di balik semua kesempurnaan yang kita cari, kita mau apa? Inang ganupan sadari on, halani pesta inang, berusaha mempercantik diri, nggak salah. Skincare yang mahal dan segala macam, senam segala macam, supaya langsing dan segala macam, itu nggak salah. Tapi kesempurnaan yang sejati itu adalah milik Tuhan. Firman Tuhan itulah yang paling sempurna di atas segalanya. Nah, perikop kita sadari on itu berasal dari refleksi Daud. Ya, Mazmur 19 on, na mulai ayat 8 nokon ai das hubani 15, ini perenungan dari seorang Daud, pemazmur yang merenungkan hidupnya. Daud itu seorang raja. Semua dia miliki, mulai dari harta, kedudukan, semua dia punya. Yang manis-manis, tadi ada bahasa Simalungun dikatakan, ya. Saya buka bahasa Indonesia santabi, halani marlajar dope otik anggo bahasa Simalungun on. Santabi bani hita ganupan. Nah, tadi dikatakan di situ bahwa yang manis itu melebihi, ya, dikatakan di ayat yang keberapa tadi, ya? Yang ke-8. Taurat Tuhan itu sempurna, menyegarkan jiwa, ya. Kenapa dikatakan menyegarkan jiwa? Songon nokon ai hatahon sempurna itu. Kadang-kadang kategori kita sempurna terhadap sesuatu hal untuk kita semua tidak sama, ya. Nah, kita mari patokannya kepada firman Tuhan ini. Saya katakan tadi, ini adalah perenungan dari seorang nabi, seorang raja Daud, yang bagaimana dia merefleksikan hubungan dia terhadap Tuhan. Dia punya pengalaman terhadap Tuhan yang menyatakan bahwa apa? Segala sesuatu yang indah sekalipun, emas perak sekalipun, madu yang manis sekalipun, itu tidak ada bandingannya dengan hubungan dia dengan Tuhan, dengan koneksi dia dengan Tuhan, dengan pengalaman dia dengan Tuhan. Sehingga dia bisa berkata bahwa firman Tuhan itu sempurna, melebihi dari apa pun yang dia rasakan dan dia alami. Nah, di sini Daud mengajak kita untuk mencintai firman Tuhan. Pada ayat yang ke-8 sampai ayat yang ke-10 tadi, ya. Mengajak kita mencintai firman Tuhan. Porsaya do hanami hita haganupan ni gareja on rajin do membaca firman Tuhan. Di setiap napas hidup kita, di setiap kita bangun tidur, kita punya saat-saat tertentu untuk datang kepada Tuhan. Hita roh pe hu gareja on, roh nasiam hu gareja on menyiapkan diri itu untuk mengisi dan mengisi lagi firman Tuhan itu. Bisa kita datang kepada Tuhan dengan baca firman sendiri di rumah, bisa. Dengan mendengarkan dari YouTube, dari mana pun, bisa. Tapi dengan bersekutu seperti ini, itu pasti punya makna yang lebih lagi daripada sendiri. Nah, demikian juga kenapa Daud mengingatkan kita untuk cinta kepada firman Tuhan. Karena manfaat firman Tuhan itu adalah sangat besar, sangat banyak. Tanpa saya sebutkan satu per satu, age pe lang patorang hanami sada per sada, ibagas uhurta be, ibagas uhur nasiam, bapa inang, pemuda haganupan, boi do isebutkon nasiam. Au, hubakku firman Tuhan ai sebagai penghibur, nina nasiam mungkin sada inang. Betul, ya. Tadi dikatakan di ayat pertama, menyegarkan jiwa. Firman Tuhan itu menyegarkan jiwa, menyukakan hati. Ya. Saat kita sedih, saat kita lungunan, nokkan ai ibasahon, itonggohon inang siboan tonggo, bahat adong piga-piga hita ijon inang na buritan, mungkin lang isebutkon goranni deba-deba ijon na kurang sehat. Kadang-kadang anggo sedih kita, rasanya badan ini kayak makin rontok kalau kita sedih. Kayak makin sedih. Kita larut dalam kesedihan kita. Tapi kalau kita mengingat firman Tuhan, kita baca firman Tuhan, ada firman yang mengatakan, boleh kita baca di Yesaya 40 ayat 31, ibasa hanami hunjon tene. Ibasa hanami Yesaya 40 ayat 31. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama rajawali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Saat kita baca firman ini, inilah tadi dikatakan menyegarkan jiwa, membuat hati kita suka. Hanami inang on, santabi nasiam bapa tene, kadang kami tidak mau mengeluh di depan pargotong nami. Sebenarnya kalau dihitung tenaga kami ini, samanya tenaga kita bapa dan inang, lang pabangga-banggahon diri. Tapi banyak hal kami tidak mengeluh. Banyak bisa kami kerjakan, ini itu, ini itu. Nai do inang ganupan, inang GKPS, ya. Secara hitungan tenaga mungkin kami tidak punya kekuatan. Tapi dengan kami, saya jujur menyaksikan ini, membaca firman ini, membuat saya semakin kuat. Ternyata Tuhan tidak membuat saya menjadi lelah, tapi Tuhan memberikan saya kekuatan yang baru. Ai ma nongkan ai hatahon bahwa firman Tuhan itu menyegarkan jiwa, ya. Menyegarkan jiwa, menyukakan hati. Ya. Kemudian bahat do deba memang manfaat ni firman ai ma antara lain. Yang berikutnya memberikan hikmat. Ibagas partonggoanta na hari Jumat ai domma ipatorang inang. Apa itu hikmat yang dari manusia dan hikmat dari Allah, hikmat dari Tuhan. Melalui firman Tuhanlah kita bisa tahu ini hikmat manusia atau hikmat Tuhan. Dihubungkan kepada Raja Salomo yang punya hikmat dari Tuhan. Hita pe haganup ni ruangan on, ibotoh hanami do torang bahwa hita ini semua merindukan, hita haganupan merindukan yang namanya hikmat dari Tuhan. Hunja do ibotoh hita ai? Humbani firman Tuhan. Bagaimana caranya kita menyukai firman Tuhan? Masing-masing hita haganupan pasti punya cara bagaimana kita bisa mencintai firman Tuhan. Mungkin awalnya anggo sanggah mambasa tartunduh. Otik pe baca ma tartunduh. Mungkin kita dengan cara harus dengar dari YouTube, silahkan. Jadi masing-masing baen hita ma cara terbaik bagaimana kita menyukai firman Tuhan. Mungkin dengan, adong do sonari Alkitab dengan secara audible, tidak membaca tapi mendengarkan. Ada juga seperti itu. Jadi kitalah yang menguji diri kita dengan cara bagaimana nasiam boi menyukai firman Tuhan. Kemudian, ya, apalagi fungsi firman Tuhan itu? Mengajar dan mendidik. Yang dikatakan tadi ayat yang menegur tadi, ya, bahasa Simalungun, ya, ayat ke-13. Hagoluhon, ise ma na mangartihon ai? Paluah Ham ma ahu humbani salah na ponop. Dengan firman Tuhan kita menjadi tahu kita ini salah atau tidak. Dengan firman Tuhan kita menjadi tahu takaran hati kita, pikiran kita sedang salah atau tidak. Jadi, selain tadi menyukakan hati, selain tadi membuat kita sukacita, selain tadi memberikan hikmat, juga menegur dan mengajar. Dasarnya apa? Roh Kudus itulah guru kita yang mengajar kita. Nah, mengajari hita saat kita salah, saat kita tidak tahu apakah kita ini salah atau benar. Itulah beberapa hal na mungkin bisa ibagihon hanami tentang apa manfaat firman Tuhan. Age pe mungkin bahat pe na legan na boi irimang-rimangi hita ibagas uhurta. Nah, tadi dikatakan sama Raja Daud bahwa lebih indah dari emas, lebih indah dari perak, lebih indah dari emas murni firman Tuhan itu. Mengapa dikatakan seperti itu? Karena apa? Daud itu sudah memiliki segalanya. Dia sudah tahu tadi, sudah menikmati semua. Masa-masa sulit pun dia sudah alami. Sonaha hita Bapa Inang haganupan pemuda? Apakah masa-masa dalam hidup kita semuanya indah? Apakah masa-masa dalam hidup kita semuanya sulit? Pasti tidak. Pasti ada masa indah, ada juga masa sulit. Sadari on, mari kita katakan bahwa di balik semua masa-masa sulit yang saya hadapi, pergumulan yang saya hadapi, ada Tuhan Yesus. Seperti Daud berkata bahwa semuanya itu Tuhan Yesus yang lebih indah, firman Tuhan yang lebih indah. Mari kita katakan hari ini bahwa di balik semua pergumulan kita, bahkan mungkin sukacita kita, itu Tuhan Yesus semuanya lebih indah dari semuanya. Apa yang paling berharga saat ini hubani nasiam? Anggo isungkun hubani inang, aha do na paling berharga bani nasiam sonari? Anak? Pekerjaan? Anggo bani bapa mungkin isungkun, aha na paling berharga bani nasiam? Anak-anak. Seperti lagu Toba kan, hamoraon hagabeon, anakku kido, katanya. Apa yang paling berharga? Ternyata mari kita katakan yang paling berharga adalah firman Tuhan itu sendiri. Tuhan itu sendirilah yang paling berharga buat kita, buat hidup kita sebagai jaminan dalam hidup kita. Ada sedikit ilustrasi yang mau saya sampaikan kepada kita semua, ya. Cerita ini dari negeri seberang, ya. Ada seorang nenek, seorang oma, setiap kali dia pergi ke kebun sayurnya, ia selalu bawa tali. Dibawanya tali itu dari rumah sampai ke kebun itu. Iboan bana sampai hu belakang rumah, hu kebunni. Isungkun pahompuni ma, "Pung, oma, kenapa sih oma asal laho hu kebun ai, selalu oma pakai tali dibawa ke sana, bawa lagi balik ke rumah?" Isungkun pahompuni ai, diperhatikan pahompuni ini, "Kenapa sih oma?" Isungkun pahompuni. Terus ihatahon ompung on ma, "Adong do holi gunani ai, tonggor ge." Tiba ma musimni, musim salju ma terjadi, Bapa Inang. Anggo musim salju i Belanda, hal ini cerita ni Belanda do. Mudah-mudahan atau anggo dong rizki kita ke depan hu Belanda hita dah. Nah, anggo hu luar negeri, puji Tuhan. Ya. Nah, musim salju ma, tertutup ma ganupan anggo musim salju kan. Lang taridah be ija be kebun sayur ai. Terus isungkun pahompuni on ma hubani omani, ompungni ai, "Pung, ija do ge kebun sayurmu ai, laho mambuat sayur hita?" Terus ihatahon ompung, "Ija do mambuat sayur ma beku ganupan sayur ai." "Tapi ija do, Pung?" nina pahompuni ai kan. Ro ompung ai, "Tonggor ma tali na hubaen ai tong," nina ompung ai hubani pahompuni. Tarsonggot ma pahompuni ai, "Hanjai botoh ham, Pung?" "Tonggor ma tali ai, anggo dapot ho tali ai, ijai ma kebun sayur ni ompung ai," nina. Nah, aha ma hubungan ni cerita ai hubani firmanta sadari on, Bapa Inang? Sama, kalau kita tidak jadikan firman Tuhan itu jadi kompas dalam hidup kita, jadi penunjuk dalam hidup kita, maka kahou ma parlahouta, maka kahou ma goluhta. Lang adong be jadi patokan dalam hidup kita. Jadi firman Tuhan ini pun harus kita jadikan jadi kompas dalam hidup kita. Jadi penunjuk arah. Saat kita tahu ada larangan tidak boleh mencuri, dalam hukum Taurat ada 10 hukum Taurat. Hati kita bergetar saat kita mau mencuri. Mencuri apa? Mungkin tidak mencuri barang, mungkin mencuri waktu. Saat kita tahu, kasihilah musuhmu. Tapi adong domdom ibagas uhurta santabi, Bapa Inang. Kita tidak mengasihi musuh kita. Kalau mengasihi saudara, gampang kan? Mengasihi hasoman na sayang hubanta, gampang. Bagaimana kita mengasihi yang tidak kita sukai karena ada sesuatu yang mengganjal di hati kita? Bisakah? Nah, sadari on, firman Tuhan do mangajar hubanta, untuk itulah menjadi kompas dalam hidup kita. Firman Tuhan itulah kita jadikan menjadi arah kita melangkah mau ke mana. Kita mau ambil keselamatan atau kita mau ngambil kebalikan dari keselamatan. Walau darah Yesus sudah menjanjikan kita diselamatkan dengan darah Yesus, tapi dengan perbuatan kita, dengan tingkah laku kita, dengan ucapan kita, dengan pikiran kita, dengan parlahouta, itu Tuhan tuntut. Banyak yang kita ketahui firman Tuhan, maka banyak juga tuntutan Tuhan dalam hidup kita. Kita tahu firman, "Kasihilah musuhmu, kasihilah sesamamu." Kita mengenal firman itu, tapi kita tidak melakukan. Au gati do membaca firman Tuhan, inang sintua, nina sahalak inang holi bakku. Iya. Au gati do mendengar firman, inang sintua, nina sahalak inang. Iya, bagus. Tapi lebih dari semuanya itu, mari kita praktekkan di dalam hidup kita. Ulang selalu kita pakai, "Siparayakon ma ai, siparayakon ma ai." Mari kita pilih hari ini kita lakukan dengan yang sederhana dulu. Apa yang paling sederhana? Nasiam do mambotoh ai apa yang paling sederhana. Bapa inang haganup pemuda do mambotoh na paling sederhana. Roh Kudus itu bicara dari hati kita. Apa yang paling sederhana? Mungkin yang sederhana, setabi, buang sampah di tempatnya, katanya. "Ambil sampahmu, Nak," kata Roh Kudus tegur hati kita. "Sampah permennya buang, Nak." Itu melakukan firman. Jadi dari yang sederhana dulu, Bapa Inang, unang pala na daoh-daoh kita pergi ke negeri seberang, pergi ke pulau-pulau, nggak perlu seperti itu. Jadi kita yang tahu takaran hati kita melakukan firman itu seperti apa. Nah, terakhir, hubotoh memulai agak loheian hita haganupan. Songon nangkon ai, tanpa tali tadi, anak itu, cucu itu akan tersesat. Tidak bisa menemukan di mana kebun sayur dari opungnya, omanya. Kita pun tanpa firman Tuhan sebagai landasan dalam hidup kita, kita akan tersesat. Jadi mari dalam Minggu Okuli sadari on, dalam rangka Minggu Pesta Inang, Hari Perempuan Internasional, iajak hanami, mumpung hanami atas on, hubani hita haganupan inang na adong i GKPS Bekasi on. Marilah kita semakin berbuah i tongah-tongah keluargata, i tongah-tongah gereja, i tongah-tongah pelayananta, baik i keluarga besarta. Berbuah dalam karakter, berbuah dalam yang baik yang dari Tuhan Yesus. Ini secara khusus hubani inang iarahkon hanami, hubani bapa lang pang hanami, hubani inang ma. Jadi mari kita lakukan supaya setiap tahun, karena ini udah Pesta Inang ke-66 tahun, semakin dewasalah kita, semakin bijaksanalah kita, semakin rendah hatilah kita. Selamat Pesta Inang ma hubanta haganupan inang. Menutup firman Tuhan on, dodinghon hita, "Firman-Mu pelita bagi kakiku." Baen hita nang. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Waktu ku bimbang dan hilang jalanku, tetaplah Kau di sisiku, dan takkan ku takut asal Kau di dekatku, besertaku selamanya. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Martonggo ma hita. Benar Tuhan Yesus, firman-Mu itu adalah pelita bagi kaki kami dan terang bagi jalan kami. Jangan pernah biarkan kami berjalan sendiri, Tuhan, menyimpang ke kanan dan ke kiri. Tapi biarkan kami terus ada di dalam firman-Mu, ada di dalam panggilan-Mu, ada di dalam pimpinan-Mu. Tuhan, jadikan firman-Mu itu, Tuhan, menjadi tonggak, menjadi kompas, menjadi tali pengukur di dalam hidup kami. Terima kasih, Tuhan Yesus. Biarlah firman-Mu yang sudah ditaburkan, Tuhan Yesus, boleh berbuah yang besar, menjadi berakar dan bertumbuh berbuah besar di semua jemaat-Mu, Tuhan. Hamba-Mu terbatas, tapi Engkau Allah yang tidak terbatas. Terima kasih, Tuhan Yesus. Di dalam nama-Mu, Tuhan, kami sudah berdoa dan bersyukur. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku, hupasisi humbani na dong bangku. Dingat do au Bamu, na manaron bani silang in. Baen galangan. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku, hupasisih humbani na dong bangku. Ingat do au Bamu, na manaron bani silang i, bahen galangan tobusan ni goluhku. Halani ai unduk do au manurdur ronsi kuriamu, bahen uhur na ombun. Galangan nami on, ondos ma in Bamu Tuhan, na gabe hitei nami tong martarima kasih. Tongon lang hasuhatan ganup pasu-pasumu, uhurhu na borsih manggoki bilangan i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Ham do simada ganup pasu-pasu na ondos hubannami, janah marhitei pasu-pasu in do mambahen tardalani hanami pargoluhon on. Nuan roh do hanami mangondoskon galangannami, galangan tanda tarima kasihnami bani holong ampa pasarihonmu bannami. Jalo Ham ma galangannami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobei-Mu. Tatap Ham ma uhurnami borsih mambere, age pe hurang namin ope in, marimbang buei ni silayak-layak-Mu bannami. Galangan nami on, ondos ma in Bamu, Tuhan, na gabe hite nami tong martarima kasih. Tongon lang hasuhatan ganup pasu-pasu-Mu, uhurhu na borsih manggoki bilangan i. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan na ari-ari, sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokah ni. Amen. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta. Maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduynta bei. Amen. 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 Shalom. Shalom. Shalom hubanta haganup inang. Shalom, selamat hari Minggu. Selamat pesta inang ma hubanta haganup. Hubanta inang, paima acara perayaan hita. Songon na biasa dong do lagu kebangsaanta. Malas do uhurhu anggo inang senang-senang. Senang-senang ma lobei ate. Baru akin malas do uhurhu anggo inang cantik-cantik. Ya. Ase mandoding lobei hita. Malas do uhurhu anggo inang senyum-senyum. Satu, dua, tiga, ya. Malas do uhurhu anggo inang senyum-senyum. Malas do uhurhu anggo inang senyum-senyum. Malas do uhurhu anggo inang senyum-senyum. Hahaha, hihihi, huhuhu. Malas do uhurhu anggo inang jenges-jenges. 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 Hahaha, hihihi, hohoho. Iya, halani waktu. Nanti kita teruskan lagi. Adong do hita manortor sadari on. Silahkan buat nasiam ma kue masuk hu bagas ruangan. Ase dodingkon hita happy birthday. Iya, mandoding hita ganup inang, boi hita jongjong. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Iya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ipangindo hanami hubani Bapak Pendeta ase ra hu lobei on. Bapak PMJ. Bapak Pembimbing. Happy birthday to you. Hubani Ketua Inang Resort. Happy birthday, happy birthday to you. Na mewakili Inang Naomi, Inang Nurmala Saragi. Selamat ulang tahun. Na mewakili lansia, Inang Sintua Elmi Saragi. Lansia. Selamat ulang tahun. Na mewakili. Selamat ulang tahun. Hubani Bapak Pendeta, haganup PMJ, ase hu lobei on nasiam. Hubani Bapak Pendeta, PMJ, Ketua Bapak. Mewakili lansia, Inang Sintua Elmi. Sana, sana boleh. Nah, iya. Happy birthday to you. Ambil mic. Happy birthday to you. Happy Bapak Pendeta, happy birthday, Bapak Pendeta Wilmar, Bapak Pendeta Jules, hu jolo nasiam. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hubani Inang Dipo. Happy birthday, happy birthday to you. Panjang umurnya, panjang umurnya, hubani Korsek sada, das hubani Korsek sia. Hubani Korsek sada, das hubani sia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya sekarang juga, sekarang juga, Cek. Satu, dua. Sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, Iya, foto kepada mewakili PMJ. Hubani Bapak Pendeta. Bapak Pendeta. Foto kekelian. Hubani Bapak Pendeta. Hubani Bapak Pembimbing. Iya, hubani Inang Bipo. Udah, udah. Pendeta dua-duanya. Orang ini nggak mau foto. Kami ucapkan syukur pada-Mu. Pisau, pisau satu lagi. Pisau satu lagi. Pada-Mu, Seksi Inang, selamat ulang tahun. Inang, Inang Bipo. Selamat ulang. Mewakili Inang Ketua Resort. Mewakili Ketua Bapa, Bapak Sintua Doks Jepri Damanik. Pada-Mu. Mewakili lansia Inang Sintua Elmi. Tuhan Yesus tetap setia pada-Mu, Inang, selamat ulang tahun. Iya. Mewakili Inang Naomi, Inang Nurmala Saragi. Mewakili lansia, Inang Sintua Elmi Rumahorbo. Tuhan Yesus memberkati. Ya. Ya. Hubani Korsek sada, das hubani Korsek tiga. Sia. Akin Korsek ma mambagi hu anggota ni masing-masing. Tuhan Yesus memberkatimu. Pada-Mu, Inang, selamat ulang tahun. Hubani pemusik, hubani mewakili multimedia, Jose Purba, hubani pemusik ase bagi nasiam kue ulang tahun. Hah? Iya. Hubani multimedia, tolong dikirim. Multimedia. Hubani multimedia, Jose Purba. Multimedia, multimedia. Orang ini aja nggak tahu, orang ini kok kasih dulu. Multimedia. Multimedia, multimedia. Multimedia. Selanjutnya biar Korsek yang bagi ke anggota. Oke. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, Iya. Sekarang juga. Ya, sambil bagi kue, Korsek mambagi kue, ase bagi kuenya, tangar hita lobei kata sambutan, singkat, padat, berisi. Humbani Ketua Seksi Inang GKPS Bekasi. Waktu ibereng panorang ibereng hanami. Ya, shalom ma hubanta haganupan inang. Selamat Pesta Minggu Seksi Inang ke-66 tahun. Iya, kami berharap sukacita ini semuanya bisa mandaihon, Inang. Udah dapat semuanya per sektor, sektor 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dapat semua? Sudah? Iya, puji Tuhan. Marsitangi-tangian hita da, Nang. Iya, sebentar. Hanami parlobei mangkatahon tarima kasih bani Tuhan. Halani dear layakni boi hita martumpu marpesta ibagas sadari on. Iya, puji Tuhan, ini menjadi tahun terakhir kepengurusan kami berkegiatan. Luar biasa berkat Tuhan, seksi inang iojur untuk mengikuti acara demi acara mulai dari hari Jumat, Sabtu, Minggu berkegiatan mangidangi i partonggoan. Hari Sabtu berlomba antar sektor, bahkan hari Minggu ini semua tampil jenges luar biasa. Tepuk tangan dulu buat seksi inang. Iya. Tarima kasih bani Bapak Pandita nami, tarima kasih bani Bapak PMJ, tarima kasih bani haganupan Bapa, haganupan niombah nami na maposo yang sudah mendukung inang dari rumah masing-masing untuk dapat menikmati acara pesta hari ini. Dukung terus Bapa, inang han rumah, supaya kami semakin rajin mandihuti PA, mandihuti ganup tumpuan-tumpuan ibadah, supaya kami semakin ditempa menjadi inang na sari yang berdampak untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Terima kasih untuk semua siluah yang sudah dikumpulkan dari sektor 1 sampai sektor 9. Kami percaya siluah itu membawa malas ni uhur bagi yang memberi. Iya, bagi yang memberi. Terima kasih, kiranya Tuhan memberkati kita lebih lagi. Terima kasih untuk semua yang sudah ambil bagian dalam acara ibadah pagi dan siang, yang sudah bertugas melayani. Kiranya semakin hari semakin dipakai Tuhan. Terpujilah Tuhan dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Ya, halani waktu homa, ipangindo hami hasirsiron ni Bapak Pembimbing mambere sahap singkat, padat, berisi. Habis. Aduh, aduh, habis. Sekalian ma PMJ nami hu lobei on. Ase riap nasiam. Ya. Dear hubani haganup inang GKPS, selamat ulang tahun ma hubani nasiam. Salinari sambil menikmati kue ulang tahun. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam, inang GKPS. Ya, halani ai hata nami, ipadas hanami marhitei parhangerta ma. Tarima kasih ma. Iya, salom ma hubanta haganupan. Ipangido hanami pakon hormat tene, ase hundul ma hita. Baen hita homa otik panorang. Ya, boleh diam sebentar. Tolong hundul ma nasiam, enget-enget ibagi roti in. Halo. Sayang tumang. Domma. Ya, diatei tupa ma bani Tuhan. Panorang sadari on boi hita riap marmalas uhur. Ai ma dalam rangka ulang tahun seksi inang i tongah-tongah ni GKPS. Tarima kasih ma hubani nasiam, inang na bujur-bujur, inang yang cantik-cantik. terlebih memakai bulang, ulos yang cantik-cantik, sehingga menambah cantik. Ya, kalau boto kamaria, inang sintua kamaria ini, ketika dia nggak pakai baju sama ulos, nilainya 8. Tapi kalau sekarang naik jadi 9. Anggo tiap minggu hita sonon ra, sodap ra tene. Ya, na mangihut, tarima kasih ma hubani nasiam, Pengurus Harian Seksi Wanita GKPS Bekasi. Ija ketua. Oh. Ya, tarima kasih ma hubani nasiam na pasirsirhon pelayanan bani ibadah partonggoan, das hubani ibadah Minggu pagi, sonai age Minggu siang. Semuanya terorganisir dengan baik, dan semua ini halani kesiapan yang sudah dilakukan oleh Seksi Inang jauh sebelum acara hari ini. Tarima kasih ma bani nasiam. Tetaplah berusaha memberikan yang terbaik untuk Jemaat GKPS Bekasi, terlebih untuk Tuhan. Sonai hubani nasiam haganupan sipangidangi bani partonggoan, bani nongkan Minggu pagi, sonai age Minggu siang. Kami, pimpinan Majelis Jemaat Bekasi, mengapresiasi daripada pelayanan nasiam. Jadi generasi yang baiklah nasiam setelah masa kami nantinya. Kami yakin itu lebih potensi ma nasiam daripada kami yang sudah senior untuk ke depan, sehingga GKPS Bekasi ke depan semakin maju. Ya, inang, 66 tahun ma GKPS, tene, Seksi Inang GKPS. Di Bekasi lebih kurang 42 kalau tidak salah. Kami pimpinan majelis melihat, merasakan, ya, kontribusi daripada inang, kebersamaan daripada inang banyak memberikan kemajuan untuk jemaat Bekasi. Ibagas kebaktian inang do sibuenan. Ibagas partonggoan pe inang do sibuenan. I rumah duka pe inang do sibuenan. Bujur do nasiam inang huria GKPS Bekasi on bah. Iya. Tonggo nami hubani nasiam. Lambin ipasu-pasu Tuhan ma nasiam. Sai matua nasiam, janah Tuhan selalu memberikan kekuatan dan kesehatan humbani nasiam haganupan. Malas uhur nami hubani inang i tongah-tongah ni GKPS Bekasi, sekalipun ada perbedaan pendapat, sudut pandang, itu adalah sebagai dinamika bagaimana inang GKPS Bekasi semakin hari, semakin tahun, semakin dewasa di dalam Tuhan. Pongkut do nasiam ibagas na malaksanahon kegiatan i tongah-tongah ni huria Bekasi. Halani ai, sekali lagi kami meminta untuk ke depan tetaplah lebih dan lebih setia lagi untuk Seksi Inang GKPS Bekasi. Sonai ma hata humbani nami, na parpudi, selamat ulang tahun Seksi Inang GKPS ke-66 dan untuk Bekasi ke-42. Sonai ma, tarima kasih, Tuhan masu-masu hita. Ya, sabar hita tongkin nari ya, tenang. Paima tonggo mangan, ibere hami panorang hubani inang Melda boru Manihuruk mewakili inang. Bere ham nang ucapan selamat ulang tahun hubanta haganup inang, Seksi Inang. Horas ma hubanta haganupan. Horas ma hubani hita Seksi Inang. Apa kabar Seksi Inang? Amin, tarima. Horas ma hubani hita, hubani nasiam bapa nami. Apa kabar, Bapa? Amin. Sonai homa Bapa PHMJ nami. Begitu juga kepada seluruh anak-anak kami, horas ma bani nasiam pemuda dan pemudi, ma ija nasida. Horas. Selamat hari Minggu, dan pada hari ini kami mengucapkan terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami, anggota dari Seksi Inang, untuk mengucapkan selamat hari ulang tahun buat kita Seksi Inang yang ke-66 dan selamat Hari Perempuan Internasional. Jadi bani panorang on, pitah sada dassa pesan nami hubani nasiam pengurus, seperti tema kita, hasadaon pakon pangidangion yang berbuah. Marilah kita Seksi Inang menjadi sitiruan dan dicari semua orang di mana pun, terkhusus Seksi Inang GKPS Bekasi. Terima kasih. Terima kasih, Nang. Ya, paima hu Bapak Pendeta, ipatugah nami hubani hita haganup, salosei acara makan, hu bagas gereja on dope hita, halani adong do hita manortor antar sektor. Sama pengumuman lomba-lomba yang dilaksanakan hari Sabtu kemarin, ya. Jadi paima hit mangan hita, martonggo ma hita parlobei, ibere hami hubani Bapak Pendeta Resort, Bapak Pendeta Jules, asa boan ham ma pa tonggo mangan. Ya, jadi tarima kasih ma banta, paima riap hita marurup mangan, ase martonggo ma hita, martonggo ma hita. Tuhan Naibata, tarima kasih diatei tupa bani idop ni uhur holong na humbamu. Tarlobih malas tumang uhur nami sebagai warga GKPS, sadari on iadongkon do Minggu Inang pa-66 tahunkan. Begitu antusias, begitu bersemangat luar biasa inang, sai andohar ma semangat inang mengalir hubani seksi bapa, haganupan keluarga, semangat yang sangat luar biasa. Terima kasih Tuhan, pasu-pasu Ham inang totap menjadi ianan na sonang. Janah sihol ma hanami tongkin nari, riap marurup mangan na ipasirsir seksi inang, ase pasu-pasu Ham sipanganon pakon sidinumon, na sihol ipangan hanami, patambah gogoh, malas ni uhur, pakon semangat kebersamaan. Bagas Kristus Jesus diatei tupa, Tuhan memberkati. Amin. Ya, adong do dua meja, jadi ulang pola mardesak-desakan. Ya, adong do nangkin manendoki homa, ase. Ya. Ase tertib hita mangantri nang, ase bosur habis mangan, masuk hita hujai-hujon.